Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tapasada roha dohot pingkiranta, martangiang hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate roha dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Damang dainang, hata ni Tuhan na gabe ojahan di bagasan ngolunta di apala partingkian on, dienet ma i sian buku Poda sian Raja Salomo bindu 3, mamungka ma i sian ayat 9, mansohot ma i sahat tu ayat 10. On do hata ni Tuhanta. Pasangap ma Jahowa marhite sian hamoraonmu, dohot marhite sian patumonaan ni sandok pangomoanmu. Jadi marsipinjot ma angka sopom, jala sirnip tuak anggur angka pangilanganmu. I do ianggo sahatna. Di hita saluhutna angka damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Tontu di bagasan parngoluon siganup ari tung mansai jotjot do tapasahat angka poda, angka hata na uli tu angka na umposo. Tujuanna asa anggiat angka na umposo i mardalan hombar tu lomo ni roha ni Debata, asa unang tartuktuk, jala asa mangantusi nasida angka ruhut di bagasan parngoluon siganup ari di tongatonga ni masyarakat na rumingkot ma di adopan ni Debata. Suang songon i do hata ni Tuhan. Hata poda na pinasahat ni Raja Salomo di tingki harajaonna. Dipasahat ibana angka hata poda i asa tung saluhutna na mambege manangihon boi mangulahon. Buku Poda on sasintongna manaringoti soal bisuk maradophon Debata, manang soal pantas ni roha. Atau kalau di bahasa Indonesia, hikmat. Marasing do pantas ni roha dohot pangantusion. Molo pangantusion, boha do hita mangantusi angka na adong di portibi on, alai anggo pantas ni roha, boha do hita mangulahon na taantusi i di bagasan angka parngoluon siganup ari. Nah, asa gabe jolma na marpantas ni roha hita, molo si Salomo didok ibana do di hata ni Tuhan on. Sada Poda bindu 1 ayat papituhon i, pola do didok ibana songon on, biar mida Jahowa do mula ni parbinotoan. Nah, laos diuduti ibana ma muse nang taringot tu ruhutruhut di bagasan parngoluon di halak jolma na porsea. Aha do na ingkon ulahonon di nasida, asa anggiat ulaon di nasida i sarumbang dohot lomo ni roha ni Debata. Dipasahat ibana ma sada poda tu hita, bagaimana tujuan daripada hidup orang di dalam kehidupan ini. Tujuan di jolma na mangolu di portibi on. Aha do tujuanna? Alana damang dainang, godang do tujuan di jolma na mangolu di portibi on. Adong do tujuanna songon hita halak Batak i, asa mamora, asa gabe, asa sangap. On do tujuan ni halak Batak. Alai dung i ma porsea halak Batak i, adong ma muse ingkon ditamba tujuanna. Mamora, gabe, sangap, martuhan. Kan i do ra kan? Alai sude ndang do jolma boi mandapothon, tentu daong. Nah, alani i amang inang, marhitehite buku Poda on diajari tu hita tujuan ni ngolu ni angka jolma manang hita halak Batak, asa tongtong ngolunta i patuduhon na dihalomohon Debata. Manang tujuanta pasangaphon Debata di bagasan ngolu siganup ari. Alani i do didok ibana di hata ni Tuhan on. Didok ibana, pasangap hamuna ma Jahowa marhite sian hamoraonmuna, dohot marhite sian patumonaan ni sandok pangomoanmu. Bahasa Indonesia dikatakan, "Muliakanlah Tuhan dengan hartamu, dan muliakanlah Tuhan dengan penghasilanmu." Hartamu, aha do artanta, arta lebih tu angka na lebih berharga tu hita. Molo didok angka pande bisuk, padan na robi, memang hata on dipasahat tu angka na mora do. Na adong artana, na adong angka lumbungna dohot angka na asing. Ndang tu na pogos. Asa angka jolma na mora i dipangke nasa na adong di nasida, dalan di nasida pasangaphon Debata. Asa angka na mora i dipangke angka artana i laho mangurupi angka donganna, dalan di nasida mamuji Debata. Alai ndang sude nang jolma mamora di bagasan parngoluon on. Sahat ma hata ni Tuhan on tu hita ganup marsada-sada. Didok ma tu hita, pasangap hamuna ma Jahowa sian hamoraonmuna. Lebih kepada apa yang paling berarti. Arta, on ma na sangat berharga. Adong do artana, serena na tung mansai godang, siumitsikna, angka mobilna dohot na asing. Alai molo songon hita ma jo, amang inang, aha do tutu na ummarga di bagasan ngolunta on? Pingkiranta do, gogonta do? Na pasti, amang inang, saluhut na paling berharga, artanta na adong di bagasan parngoluonta, ingkon pangkeonta do i mamuji Debata. Molo pingkiranmu na arga, molo tingkim na arga, molo i ma ulaonmu na arga, pangke ma saluhutna angka na arga di bagasan ngolumi laho pasangaphon Debata. Apa yang paling berharga? Pergunakan semuanya untuk kemuliaan Tuhan. Pergunakan semua naeng pasangaphon Debata. Baru didok do muse nang di hata ni Tuhan on, marhite sian patumonaan ni sandok pangomoanmu. Pangomoan, angka paruntungan. On tu angka parengge-rengge, angka partiga-tiga do on. Angka pangomoan na ingkon dibaen imana do tong pasangaphon Debata. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan hasil pertama, dari bahasa Indonesia secara pasti dikatakan seperti ini, hasil pertama dari segala penghasilanmu. Tetap yang paling berharga. Maka Tuhan mau mengajak kita, Debata naeng manogihon hita, asa tongtong hita mamuji Debata, pasangaphon Debata di saluhut angka parngoluonta, marhite-hite na rumingkot sian na rumingkot, ingkon tapasahat ma i ma tu Debata. Aha do na rumingkot di hita, amang inang? Ingkon tapangke ma i laho pasangaphon Debata. Tingkinta do na ringkot, artanta do na ringkot, pingkiranta do na ringkot. Na pasti, amang inang, yang terbaik yang bisa engkau berikan di dalam kehidupanmu, pergunakan untuk kemuliaan Tuhan. Yang terbaik. Berarti kalau yang terbaik, berarti kita diajak untuk sungguh-sungguh dengan segala tenaga, dengan segala daya dan upaya. Nah, hal ini sama seperti yang diajarkan oleh Tuhan Yesus Kristus. Haholongi ma Debatam sian nasa roha, sian nasa pikiran, sian nasa gogo. Pikiran kita, kita pergunakan naeng pasangaphon Debata, rohanta tabaen laho pasangaphon Debata, gogonta tabaen laho pasangaphon Debata. Kenapa kita mempergunakan segala sesuatu yang kita miliki naeng pasangaphon Debata? Ala naung Debata i marhite-hite Jesus Kristus nunga dipelehon dirina, nunga diseahon dirina humongkop hita. Allah sendiri pun sudah terlebih dahulu memberikan yang terbaik. Nyawanya sendiri Dia berikan untuk menebus kita, untuk menyelamatkan kita, untuk menjadikan kita sebagai anak. Maka pengorbanan yang begitu luar biasa Allah juga tuntun dari kita, supaya kita benar-benar berkorban, mengorbankan segala sesuatu, mempersembahkan segala sesuatu yang kita miliki ini untuk Tuhan. Tapelehon saluhutna nasa na adong di hita laho pasangaphon Debata. Asa marmulia goar ni Debata. Di bagasan ayat 10 damang dainang, didok do muse nang dison. Jadi marsipinjot ma angka sopom, jala sernit tuak anggur angka pangilanganmu. Makanya selalu hea hami bege sada dosen nami mandokkon, semakin diberkati semakin memberi. Ndang semakin memberi semakin diberkati. Konotasi ndang terbalik. Semakin diberkati semakin memberi. Artinya kita sudah diberkati dulu, makanya kita memberi. Bukan kita memberi sebagai sebuah, seakan-akan sebuah sogokan supaya Tuhan berkati, tidak demikian konotasinya. Maka ketika kita sudah mempersembahkan segala hidup kita, dung tapelehon, tapasahat, tapangke saluhutna angka ngolu tolu na pasangaphon Debata, Tuhan katakan kepada kita bahwa Dia akan memberkati kita lebih lagi. Bukan berkat soal kekayaan, bukan berkat soal kehormatan, tapi berkat yang Tuhan berikan kepada kita melebihi daripada kekayaan dan kehormatan. Kalau kita ibaratnya diberkati Tuhan hanya sebatas kekayaan dan kehormatan, Dia bukan Allah. Kalau hanya itu yang bisa Dia berikan. Alai Debata mangalehon lobi sian na tapangido, lobi sian na taparsinta, lobi sian na tahirim, lehonon ni Debata. Molo nunga tapasangap Ibana, tapuji Ibana di bagasan ngolunta. Alani i amang inang, na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Di bagasan partingkian on, molo hami parrohahon di angka ari-ari na parpudi, unang nama jolma ro do i ma tu gareja, ndang na manguhumi hami amang inang. Alai ndang sian nasa rohana. Martangiang do ndang sian nasa pingkiranna. Dia mempermuliakan Tuhan setengah-setengah. Alai Debata naeng manogihon hita. Tapasangap Debata, ndang satonga-satonga amang inang. Sian nasa gogo. Maka pergunakan hidupmu seluruhnya. Tapatupa sude nang ngolunta on na pasangaphon Debata. Saulak nai, hata ni Tuhan on tangkas mangajarhon tu hita bahwa segala sesuatu yang kita miliki adalah ampuna ni Debata do. Sude nang nasa na adong di hita, silehon-lehon ni Debata do. Alana sude nasa na adong di hita silehon-lehon ni Debata, termasuk ma ngolunta, gogonta, pingkiranta, siadonganta, silehon-lehon ni Debata do i. Jadi ingkon tapangke do silehon-lehon ni Debata i pasangaphon Debata muse nang. Tapaulak dalanta pasangaphon Debata. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma hupasahat rohanami tu Ho Debata, di denggan ni basam, di asi ni roham. Taruli do tutu hami Tuhan marhite-hite hatam. Ajari hami Tuhan mangkangoluhon hatam on di bagasan ngolunami siganup ari. Asa nasa na adong di hami hupelehon hami na pasangaphon goarmu na badia. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Horas ma di hita damang dainang, Tuhan mamasu-masu.